taonani maindalo taonani. Guys, napita kuthamanga mwa nthawi zonse ndili kuthamanga kuchatu basi kululu ndi mzimu mene ukuti yayi tayankhuleni anthu tayankhulana nawo apangeni woni anthu afera zayeni nde basi ine andi kuthamanga ya tendani kai nde basi mzimu walero ukunena kuti yayi tapangeni woni anthu makamakazi bambo ine okay chabwino nde mzimu osati ine ndikuyankhula koma mzimu kuti kunjaku chimene chikuvuta ngati sitisamala titha ndithu azibambo timwalira makazi bambo akuluakulu tipita ndithu chifukwa chakuti chimene akuti chikuchitika kunjaku ndichonena kuti azibambo ambiri over 50 mwapita mtsogolomo amapezeka kuti iwowa amafuna kuti azigona ndi tatsikana tamoto totentha tatsikana ndithu tama 20 ma 30 mu iweyo li 50 chakuti 60 chakuti mmenemo ndakuti chifukwa chimenecho anthu amakhala ndi pressure azibambo ndi pressure kunena kuti akapange convince katsikana kacha thupi mene linapangidwira ndionena kuti zingakome bwanji ungakhale ndi mphamvu bwanji ukafika 50 umambo gonja ndithu mwafika chama 60 mukugonja ndithu sungati apo wagona ndi mzimayi immediately kungozula basi ndikupezeka kuti walowaso kachikena pompo round 2 iya thupi limakana thupi limanena kuti iya imene mulilimu mudikileso mpaka nakubwereso mphamvu zinaso zatsopano mphamvu zinaso ndipo mawazi ndithu mwinaso tsikuso kupita azibambo ngati mukuva mukudziwa chimene chocho ndiyeno azibambo ambiri chimene akumachita akumakhala kuti iwowo chifukwa cha mtima onena kuti katsikana kacha kagomere kapatse iwowo excellent kuti awewa ndi munthu wamkulu kwambiri amatha ntchito amatha kugona ndi munthu kubedi mwakuti akuti ndithu azibambo ambiri akumwa mankhwala mwina ngati machina Viagra achina Gondolosi ndi zina akuti iwowa cholinga chawo ndichonena kuti akagonana ndi katsikanako atamwe zimenezi performance yawo ikhale yapamwamba kwambiri performance yawo isatsike iyayi akachotsa nthawi yomweyo mwina ayikeso mtsikana uja agomere kuti komata munthu yakhoza kukhala wamkulu koma ntchito yokha ndiye amatani amatha amagunda pogwiritsa ntchito mankhwala amenewo ndiyeti mankhwala amene amapangitsa kunena kuti mitsempha yako izipopa magazi mosiyana ndi imene imenera izipopera nthawi pafupi ndi mmene mukuonera anthu ambiri akumafatu akumamwaliratu sikuti ifazi zimangokhala kuti zimene mukudziwa kuti alengeza mwakuti iyayi zina zimakhala m'makomomo mwina kuti iya amwalira kunyumba iya amwalira akugona sikuti zimakhala kuti mmene mumamvera kuti amwalira kwakuti ayi m'manyumbamo zilimonso azibambo ambiri amapanga zimenezi ngati munthu wakula vomereza kuti ndakula basi osati kumayuza so zina achina Gondolosi achina akuti akupopeni kunena kuti niyo matha ntchito chanchani 50 chakuti 60 chakuti ulibe za malaundi 6 malaundi 3 immediately chanchani anapita mulumu ndi sugar dadanga azaka 60 iwo anagunda kawiri katatu akukuna mizani azanuwo si mmene zimakhalira thupi limakana mitsempha imakana nchifukwa chake ndikumbukira mzimayi wina wakenso anadzanenapo kuti atsikana ndi azibambo ngati mmene muli ana chonchimo zidyanani imafika nthawi mmangoyang'anana andi azangawo amatanthauza zinthu zimezi andi amene amayankhula mzimayiyo ndi wamkulu iyeyo ndekuti anali ngatatani ataziona kuti angoyang'anana iyeyo mwina ndi amuna akewo ndiyeno ndakufuna titele kuti gezi osakhala ndi mtima onena kuti tatsikana timeneti mutipange convince ndi njira yoti muzimwa mankhwala amenewa okhalika ngati kuti akupangitsani kuti niwe muoneke wamphamvu ayi siyani zimenezi apo ngati mufuna musoneke kape kuti ntchito simugwira bwino simukugunda bwino musoneke kape ntchito yake nthawi yake ndiyomwechi stay away from these girls muzigona ndi azimayi azanu ogonja akuluakulu sonawonso wogonja komano ititi ndiye tikuyalutsani dini tatsikana tikuyalutsani aliyayi anagonera pa ntchito iyayi 2 minutes chanchani hayi yake ndi zimenezi
iyayi ndithu ntachitika mtundu wina ine kufula iwowa osachitika mtundu wina osadzuka iyayi nkhani yake ndimeneyo zaka sizikulola it's normal stay away from them ngati mufuna kuti musayaluke apo ndiye kuti kuyalukako ndikosayamba ndithu ndikumwalirako tipitirire ndithu kumwa sine ndikuyankhula koma mzimu nati apangeni oni azibambo osamachite za zimenezi mankhwala akupangitsa kuti magazi azithamanga kwambiri mopitirira muyeso mthupi mwawomo ine mundisiye ndipitirize kuthamanga uthenga ndapereka bye ziliko.